Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndikulandireni m'bale wanga amene mwapereka funso ndi pempho lakufuna kumvetsetsa bwino za chipembedzo chimene mumapembedza cha Chirastafari. Ndidayankhapo kale audio ya Chirasta, apapa ndikubwereza. Ndi zotheka kuti kuyankha kwanga ndidusa madera ena malingaso ndi dera limene iniyo mwadutsa. Sindinganene, munthu sanganene za chipembedzo cha Chirasta asadadziwe magawo atatu amene amapanga chipembedzo cha Chirasta. Chipembedzo cha Chirasta chili ndi zigawo zitatu, ndekuti inu mwafunsa gawo limodzi la chipembedzo cha Chirasta limene mwanena nkhani yokhuzana ndi tsitsi kapena kuti madredi. Ine ndikuyankheni kuti gawo loyamba la chipembedzo cha Chirastafari muyenera kudziwa chikhulupiriro cha Chirasta, kuti chikhulupiriro cha Chirasta ndi gawo loyamba loyima palokha limene mukakalisakaza kapena kulifufuza kulipakasula mukalipeza kuti gawo limeneli lili biblikale malingana ndi ndondomeko ndi mfundo zimene malasta amatsatira zolembedwa m'malemba motsata kukhulupirira Mulungu wakumwamba. Gawo loyamba la Chirasta, kotero kuti tili ndi anthu amene amangokhala kuti anakhulupirira kudzera mu chikhulupiriro cha Chirastafari. Iwowo amayenda choncho, ndiwo khulupirira zikhalidwe zawo, machitidwe awo, mayimidwe awo, mukapeza kuti ali ndi umulungu mkatikati mwawo. Gawo lachiwiri limene lidayamba kuzazungulira gawo la Chirasta nkukayambanso kulidya gawo la Chirastalo kuti likayambe kupanga chipembedzo cha Chirastachi kukhala choyima moperekezeka kapena mosayima bwino, ndi gawo la Marijuana. Marijuana ndi chamba, ndi mfundo ina. Simunganene za Chirasta osanena za chamba. Tsono gawo limeneli ndi limene linayimirira pakati ngati mtengo wa moyo wa chipembedzo cha Chirasta, umene ndi mtengo omwewo umene umakawonongeratu chikhulupiriro cha Chirasta ukakhala chipembedzo chonyasa, chipembedzo chonyenga, chipembedzo cha mafano. Chinayimikika kamba koulola mtengo otchedwa Marijuana ukayimirire ngati chimodzi mwa chikhulupiriro kukawononga chikhulupiriro cha Chirasta chimene chimasunga malamulo a Mulungu, chimasunganso Sabata, chimakhulupiriranso kupembedza Mulungu mwa njira ina. Gawo la chikhulupiriro cha Chirasta ndi msuweni wa Seventh Day Adventist. Gawo lachitatu la Chirasta ndi gawo la dread, losunga tsitsi, lopotana tsitsi. Magawo atatu amenewo ndi amene amapanga chikhulupiriro cha Chirasta kukhala Chirastafari. Nawo mukamachiyang'ana chipembedzo cha Chirasta pa ango yosunga tsitsi ndi ango ya chamba, maango awiriwa ndi amene amakapangitsa kuti chikhulupirirochi chikaoneke chodyeka, chosayima bwino, chidzikaoneka ngati ni mafano, chifukwa chili ni mfundo zina zimene chimadzitsutsa zokha. Koma ineyo pofuna kukuyankhani, inuyo mwatenga gawo limodzi la magawo atatu a chipembedzo cha Chirasta nkumva kwanga, ndiye mwatenga gawo la tsitsi. Ndeni mati ndikuwuzeni kuti kusunga tsitsi kodi nchani, nanga Baibulo limanena kuti chani. Poyambirira ndikuwuzeni kuti kusunga tsitsi ndi pangano limene Mulungu analiyika, limene Mulungu ankayika pakati pa anthu ena
okhulupirira Mulungu mchipangano chakale. Mundimvese pano, sichidali chikhulupiriro chosunga tsitsicho kuti onse adzipanga choncho, koma anthu amene ankawinda pamaso pa Mulungu ankayenda limodzi ndi ndondomeko zakusunga tsitsi ngati chizindikiro chakuwinda kwawo. Pamene pamunimvesese bwino, kusunga tsitsi lalitali chidali chimodzi mwa malamulo kapena mfundo zakuwinda. Kotero kusunga tsitsi kopakokha sichidali chipangano cha aliyense okhulupirira Mulungu kuti azisunga tsitsi, koma okhawa amene akulowa mpangano lakuwinda, limatchedwa kuti chowinda. Ndiye m'Baibulomu tili ndi magawo awiri okhulupirira Mulungu. Tili ndi amene amangokhulupirira Mulungu, ndiye pakati pa okhulupiriracha pankapezeka machampioni amene amawinda. Ndili ndi chance amene atiwerengere malemba, ndipo atiwerengere malemba popezeka m'buku la Numeri chapter number 6, ayambire pamwamba mpaka verse limene tikufuna kuti aliwerengero. Tiwerengereni mawu apamwamba, kenako muzatiwerengere verse imene ndi verse number 5. Numeri 6 verse 5 za chowinda cha Naziri. Masiku onse a chowinda chake chakusala lumo lisapite pamutu pache, kufikira adatha masikuwo adadzipatulira kwa Yehova, azikhala wopatulika, aleke nzera za tsitsi lache zimeletu. Akutiwerengera ndi chance. Mtsikana yakugwiritsa ntchito mawu apamwamba amene akuwatcha kuti za chowinda cha Naziri. Ndiye ine ndimafuna ndichite ndi mawu anzera wapamwamba otsogolera amene akutipatsa mawu akuti chowinda cha Naziri. Ndimafuna iniyo mumve m'bale wanga kuti kusunga tsitsi si chikhulupiriro, koma chinali chopatulika cha ochepa amene ankawinda pamaso pa Yehova. Silidali lamulo la kwa aliyense, koma chidali chodzipatulira cha okhawo amene akuwinda kwa Yehova. Chidali chowinda chimene chinkachitika ndi gulu lina. Tikati zowinda za Anaziri, ndi kuti tikupeza kuti pali Anaziri ndi mawu akuti chowinda. Anaziriwo ndi amene mchichewa timawatcha kuti anasala, kapena anzathu a mitundu ina ngati achiyawo amadziwa kuti kuli gulu lina limene limatchedwa anasala. Inuyo mukhoza kukhala pakati pa banja anthu folo, mukukhalako nonse akhristu a Seventh Day, nonse ndi akhristu a Sunday, koma mmodzi pa gulu lanulo wadzipatula mwapaderadera, watenga utumiki wa unasala wa Unaziri. Ndiye unasalawo mumasankha zinthu zimene mumalonjeza kuti simuchita, ndi mumatchedwa kuti anasala. Ifeyo tikaona Asilamu tikhoza kuatcha kuti anasala chifukwa iwo anasankha zinthu zina pakati pa ife anthu kuti zimenezozo iwo sangachite. Mwachisanzo, sangadye nyama yosazinga, ndi anasala iwo. Sangadye nkhumba, ndi anasala. Ngakhale mpoto wa nkhumba sangasusemo, kapena kuphikiramo, kapena kusukusuliramo, kapena kuphikiramo madzi osamba. Ngati munalowa nkhumba mpotomo, olo mutayikamo ndi javero, jiki, muchape mmene mungachapire, pulusa nkati, ngakhale mandimu, koma iwo sangasambire chimenechi. Chimakhala kuti ndi anasala. Tsono mmene mtsikana wanga akutiwerengerera mawu, wandipatsa mawu apamwamba amene akutchedwa kuti za chowinda. Tsono tikafika pa mfundo ya chowinda, ndikukuyankhani m'bale musatayike,
ndikuyankhani ndi brother Twaibu, sinimadula ndimalambalala kuti mpaka munthu amve, chifukwa ndimadziwa kuti chichewa ndi chovuta kumva. Tamverani m'bale wanga, tikanena kuti chowinda mukapezanso kuti mungakhale mugulu la anthu opembeza nonse asabata, nonse 7th day, koma si nonse amene mukuchita qualify kukhala Khristu chifukwa chakuti muli mugawo la chowinda, kapena kuti chowindacho si chimene chikupangeni qualify nonse kuti mukhala Khristu. Nimafuna ndimveke bwino pamene. Koma pakati pa amene mukusunga sabata, mukupembeza siku la Sunday, kaya mukupembeza la chisanu, mugulu anthu opembezacha ena amazisankhira, ndi amene azisankhirawo amalonjeza, ndi kuti kamakhala kachipembezo kaolonjeza. Ndiye mkati mwa zinthu zimene anzathu achipangano chakale atumiki ankalonjeza ndi zimene tsopano tikuzipeza mu chapter number 6. Ndi tsopano mumvesere ndi chidwi chifukwa takhalanso kuwerenga kawiri, chanse mutiwerengere kawiri verse number 5 ya Numeri chapter number 6. Numeri chapter number 6 verse 5. Za chowinda cha Naziri. Masiku onse a chowinda chake chakusala lumo lisavire pamutu pache kufikira adatha masikuwo adadzipatulira kwa Yehova, azikhala opatulika, aleke mzere za tsitsi lache zimeletu. Kodi zikumveka izi? Akunena kuti panali masiku onse amene odzipatula Naziriwa ankazipatulira, ndiye kunkakhala malonjezo akuti pamene mukupanga za unaziri kapena chowindacho chimakhala kuti pamutu pasapite lumo. Ndi chifukwa chake mukalowa muchipembedzo cha Chirastafaria, it's not a command to keep tsitsi. Kama kundimvesa mbale wanga, si chikakamizo kusunga tsitsi. Inuyo mutati mwameka mutu mwanu mungakhalebe wa chipembedzo cha Chirastafaria, ndipo ndambiri amene amapembeza Urastafaria koma samasunga tsitsi lawo, chifukwa iyi ndi gemu ina yapadera-dera. Ngakhale mu Chikhristu chathuchi timayimva nkhani imeneyo kuti tili ndi chachikhumi ndi chaliyense, koma chowinda si chaliyense. Ndikhulupirira pamene mwina ningamvekeko bwino, chachikhumi ndichitengere chisanzo pokuyankha iwe m'bale wanga Rastafaria. Chachikhumi ndi lamulo ndi aliyense, koma chowinda si chaliyense, chifukwa chowinda ndi lonjezo limene munthu umalonjeza mwapadera-dera. It's high level, kuti ineyo ndikulonjeza kuti ndidzagula nyumba kumpasa m'bale uje, Mulungu mukazandichitira chakuti. Chimenecho chimatchedwa kuti chowinda. Sopano si chaliyense, ndi chamadolo. Chowinda ndi high level, ndi high class, si low class, ndi high class. Chachikhumi apereka kuyenera kupereka, ndi amalonjeza, Ambuye business yangayi ndikaoda mteza wa 300 million, kapena mukazandipasa 300 million yoti ndizaodere mteza ndidzakagulise kwa Angola, ineyo ndizatenga 1 million kuipereka kuutumiki kwa uje kumpingo, kwa munthu, kuusiwa, kumasiye, kwakuti. Madolo alonjeza, ndiye mumakhala mpangano limenelo, ndiye Mulungu amapereka 300 million ija. Ndiso pano ukayilandira iweyo umayenera kukwaniritsa chimene unalonjeza chija. Ndi lonjezo limene lija ndi limene limatchedwa kuti pa Bible pa verse number 6 atikira kuti chowinda, ndi limene limatchedwa kuti chowinda. Now mukamaliona tsitsi kumutu kwa Rastafaria, si lamulo limene ndayilekezera ngati chachikhumi ayi, koma ndi chowinda chimene munthu amawinda.
ineyo ndili kale wa 7th day ndili panomo brother Twibe ndingathe kuwinda kwa Mulungu lerolo nkumuuza kuti Ambuye Mulungu mpaka pamene ndidzapempherere wakufa ndikudzuka ndikulonjeza kuti ineyo kumutu kwangaku sindidzameta mpaka ndidzapempherere wakufa ndikudzuka ndawinda ndizilisiya tsitsili ndizipita likanyasa likunditayitsa shape ya maonekedwe anga likunditayitsa mmene ndikanenera kuonekera koma ineyo ndikudziwa kuti ndi chimene ndinapanganirana ngati chizindikiro cha panganolo ndiye chimatchedwa chowinda. Now mukamaliona tsitsi ndi chowinda ndi chifukwa chake verse number 6 iyi chasabwereze kuti ino muimvesese bwino pa verse number 5 Numeri 6 za chowinda cha Naziri. Masiku onse a chowinda chake chakusala lumo lisapite pamutu pache. imani pamene masiku onse akusala achowinda chache mupeza kuti muchowinda ichi munali zinthu ziwiri ankasala komanso adawinda kuti lumo lisapite pamutu pache. So it's a particular person, it's not for everybody. Ndikukuyankha mbale kuti popeza ndi yankho si utumiki ndeti ndikuyankheni kuti nchifukwa chake munapeza kuti muli malasita ena mmenemu samasunga tsitsi sadakonde kuwinda koma palokha tsitsiro. Tsopano ife amene timaliona tizidziwa kuti tsitsi likasungidwa ndi munthu amene wawinda ife nkulakwa kumuyesa kudetsedwa. Azipembedzo zina tikampeza munthu amene wawinda kuti sameta tsitsi pamutu pake chifukwa wapangana ndi Mulungu chinthu china chake, ifeyo nkulakwa kumuyesa oyipa. Koma ndibwerere tsopano ku chipembedzo cha malasita kuti kodi iwowa amasunga tsitsi ngati chowinda. Tikapeza kuti mu 1930 pamene chipembedzo chimayamba cha Rastafariya ku Jamaica, choyambirira chipembedzochi chikhulupirirochi chidadzafikira mwa anthu akuda chikopa amene adali ndi nkhwidzi kapena udani ndi kacha ya ku western ya kwa azungu. Ndiye amene ankatembenuka mtima kutenga chikhulupiriro cha Chirasta nachifotokoza choyamba chicha. Chizindikiro chawo chinali kusameta pofuna kuzilekanitsa ndi kacha ya ku west. So that was the purpose. Purpose yo ya Chirasta kuti chifalikire lero ndiyo siyana ndi imene tikuyinena m'Baibulo imene chidali chowinda. Marasta amasunga tsitsi pofuna kuzilekanitsa poyambapo ndi anthu aku west. Mumadziwa bwino kuti chipembedzo cha Chirasta ndi ndani ndi mzungu. Mukapeza kuti amene angasunge tsitsi koma ndi mzungu, ameneyo mukampeza kuti wasunga pakacha osati wachisungira pa chikhulupiriro cha Chirastafariya. Koma ma black onse mukapeza kuti chipembedzo cha Chirasta ndi cha anthu akuda amene amadana kwambiri ndi azungu, chifukwa amanena kuti azungu ndi amene anabwera kuzayimitsa Babeloni mdziko la pansi lino. Ujama kuwa uja kuti Babeloni agwe amanena the obelisk. Ndiye chipembedzo chonse chachi western awawa amakhulupirira kuti ndi chimene chinabereka mai katolika amene anadzutsa obelisk imene ili pa St. Peter's Square, chimene ndi chipembedzo cha mafano chimene anadziwa kuti tawa iyi ikuyimayi idzapanga chipembedzo cha dziko lonse lapansi ndipo anthu azapembeza chimenechi. Now podzitulutsa iwowa kuchikhalidwe cha kupembeza tawa ya Babylon, anazitulutsanso kukacha ya ku west. The sign yakuti iwowa sali kumbuyo kwa ma western kunali kusunga tsitsi limene mukulipeza lija. Ndekuti
zisiyane pang'ono ndi ango imene tikuyipeza m'baibulo yakusunga tsitsi. Imene iyi mukuyipeza m'baibulo tayiwerenga pa buku limeneli ndikuti ikutipasa chithunzithunzi chabwino china. Tiyeni tione Oweruza chapter number 16 verse number 13. Tiyeni tione buku limeneli la Oweruza chapter number 16. Tingothandizana kuona kusiyana pakati pa lamulo limene linayambitsa kuti malasita azisunga tsitsi mu 1930 silinkachokera ku chifuniro cha Mulungu chakudzipatulaku, koma chinkachokera ku chifuniro chakuzisiyanitsa ndi azungu, kuzisiyanitsa ndi kacha ya ku West. Koma baibulo limakamba nkhani imeneyi ya chowinda kuchokera pa buku la Oweruza. Tiwerengeni Oweruza chapter number 16 chikuti bwanji. Oweruza chapter 16 verse 17. Delila apereka Samsoni. Pomwepo anafotokozera mtima wace wonse, nanena naye, pamutu panga sipanapite lumo, pakuti ndine mnanziri wa Mulungu. Chiyambireni mimba ya mayi yanga, akandimeta mphamvu zanga zidzandichokera. Ndidzakhala wofoka wakugwa munthu wina aliyense. Ndikhulupirira kuti mmene baibulo likuwerengedwera inuyo m'bale likupasani chithunzithunzi cha unaziri, koma pamene ndikupereka chithunzi cha yankho la department ya tsitsi mu chipembedzo cha Marastafariya, ndimafunanso kuti tidzipezerapo mwayi akhristu amene nthawi zina timati tikamuona munthu amene wawinda, amene wasunga tsitsi lake pamutu pake pa nyengo yake, timamuona ngati munthu osafunika kapena ngati munthu ochimwa. Tizisamayiwale kuti mu baibulomo muli ena amene ankawinda pogwiritsa ntchito tsitsi lawo ngati pangano pakati pa iwowo ndi Mulungu. Ndiye pali kusunga tsitsi kwa kacha, kumene kusunga tsitsi kwa kacha ndikuja timakapeza ku 1 Korinto chapter number 11, kumene timakaona tsopano Mulungu mchipangano chatsopano kudzera mwa Yesu atayamba kufotokozera zinthu zina mwa mtundu wina posinthitsa chikhalidwe chosunga tsitsicho kulingana ndi chipangano chatsopano. Pamene ichi chimene tikuchipeza mchipangano chakalechi tikuwerengachi chinali chowinda, anali mapangano amene ankapangana anthu ndi Mulungu wawo. Ndikhulupirira kuti ndikupita pa chimake penipeni, ndikuti mundilole kuti verse number 17 chance atawerenganso kawiri kuti imveke bwino kwa inu mbala amene mukufuna kumvesesa nkhani ya tsitsi. Ndikufuna ndikuyankheni kuti pa verse 17 pa ndikuyankha kuti ndi pangano limene linkakhalapo ndipo it's biblically m'baibulo muzilimo anthu adasungapo tsitsi. Mwina mwanayi asadawerenge ndingokupasani kuti Samsoni anasungapo tsitsi, Samueli anasungapo tsitsi, uyu ndani Ezekiel anasungapo tsitsi, choncho Solomoni kanthawi kena anasungapo tsitsi. Koma masungidwe tsitsi anthu amenewa tikabwerera ku buku lija tinayamba kuwerenga la Numeri, tikapeza kuti akutipasa periodi ya nthawiyo. Kuwinda kumakhala ni nthawi, ndekuti simuwinda posunga tsitsi moyo wanu wonse ayi, koma mumawinda in a particular time, particular day, particular events, ndi mumasunga kuti myezi zaka ziwiri. Kuwinda kuja Mulungu amazachita chinthu chija, akachita chimene mwapangana chija mumachosa tsitsi lija kuti libwere pa umoyo wa munthu mmene Mulungu amafunira kuti munthu adzikhalira. Tsono timapezanso kuti tili ndi Yohane Mbatizi amene susana lusise lumo
pamutu pawo. So muli atumiki amene sanamete, ndikuti mwanjira ina tipeza kuti kusunga tsitsi kumene amasunga malasta kuja kungosunga zimphonje za tsitsi osati komangirirako zinthu, it's biblical, ndi zammalemba zidalimo, ena adapangapo. Atakhala kuti opanga lero apangananso ndi Mulungu si chimo, chifukwa m'Baibulo muzilimo. Koma ndangokusiyanisirani kuti ma Rastafari alero ngati chali cholembesa chili registered kuboma chimasunga tsitsiri, chidayambira pati? Sichidayambe mu pangano la unaziri ayi, koma kunali ngati kuzipatulira ku western culture pofuna kuzisiyanitsa iwo. Chifukwa chake mpaka lero chikhulupirirochi chimayenda ndi anthu akuda okhaokha kumayiko a dziko lonse lapansi kumene kuli anthu akuda ndi amene amayendetsa chipembedzo cha Rastafariya, chifukwa ndi chinapanga boycott ku western culture. Ineyo mundilole kuti ndilekezere pamenepo. Nditakhala kuti ndingafune kupitirira kuwerenga kuchokera pamenepa, ndikuti ndikozokhala kuti ndili ndi kuyankha kotalika. Ndinali ndi mavesi ochulukirapo, tili ndi ansembe akulankhulidwanso ku nkhani imeneyi mu Ezekiel chapter number 44 verse number 20. Koma ndiloleni kuti ndilekezere pamenepa. Kuyankha kwanga ndakuyankhani kuti m'bale, bwerani kwa Mulungu. Chikhulupiriro cha Chirasta chili ndi zinthu zitatu zimene zitchulazi zimene zimakachipanga chipembedzo chicha kukhala chakunja, chifukwa tsitsiri silisungidwa mu mapangano awawa ayi, koma limasungidwa mu pangano lofuna kuzisiyanitsa. Number 2, mumayikapo mtengo wa marijuana, mtengo wa chamba umene mumakautenga ngati umodzi mwa chikhulupiriro pakati pa chipembedzochi. Sono kusunga mtengo wa chamba kunja kwa thupi la uzimu ndi chisonyezo cha rebellion, kuwukira Mulungu. Kotero kuti inuyo mukufunika kuchokeratu ku chipembedzochi ndi kusankha chipembedzo chimene chidzatumikira Mulungu, chimene mukamakatumikira Mulungu mukazipeza mfundo zina za chikhulupiriro cha Chirasta zimene zikakuthandizeni kuti mukapembeze Chirasta chomwecho, koma pamalo oyenerera pamene akakuunikireni kuyipa kwa chamba, komanso kusafunika kokhala mchikakamizo kusunga tsitsi. Ambuye akudaliseni.